John, ki ariv twa? Ayo, pa koze, dan dife, frer. E mwa, mo mari relax zordi. Ofet, mo kas ki pe travay pou mwa. To pe koze ta. Mo pe koz trading, trading. Mo pa konpran sa bann zafer la, mwa. Be zisteman, se akoz bann dimoun kouma tomem ki SBM inn lans le SBM Trading App, li pe rann trading la mari aksesib. Setadir? Setadir, gete, to kapav trade lor bann marse lokal ek internasional, gagn akse instantaneman a to portfolio, anytime, anywhere, ek pli zoli, to kapav aksed to bann contract note instantaneman osi parey. E to dashboard la, li display to bann informasion inportan kouma to top five holdings ki to ena, ek to kapav gagn plis detay direkteman. Wi, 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 wi. Tande, bien zoli tousala, me to kone sa bann zafer la, enn fraksion segonn sanze sa. Me la, ki arive, mo pou bizin al vey news toulezour? Pant, sa bann news to pe koze la, to gagn li direkteman lor aplikasion la mem la. Zot inform twa lor lasitiasion di marse toulezour. Ah, ok, ok. Me ale, dizon mo anvi trade lor enn konpagni ki pa lor aplikasion la. Ki mo fer, get dan figir? Tchombo, atann. Ena enn opsion feedback and queries lor aplikasion la. Kouma to ranpli ladan, be to kapav rant an kontak direkteman avek SBM. Lerla zot fer leneseser pou twa. Ah, serye, serye. Ebe Vincent, me to gard pou twa, montre. Vini, mo montre twa, gete. Vwala, gete.